Республикадағы ГИБДД-ның пастығы Игорь Юртаев 2018 чылның салтарын идібісті паза пӱӱлгі пӧгіннернең таныстырды. Полиция полковнигінің чооғынаң, федеральный программа хоостыра 2012 чылдаң сығара чолдағы сайылларны хызырар тоғыс апарыл сыххан. Республикада ол пӧгін тӱзімніг толдырылған. 2012 чылда чолларда сайылланып, 149 кізі ӱреен полза, пылтыр андағлар саны 63 кізее читкен. Алай 58 процентке хызырылған. 2018 чылда республиканың чолларында прай 559 сай пол парған, 70-ча кізі палығлатхан. Иң не ағырсымнығ сурығларның пірсі — чазағ кізілер кӧрілбеен орыннарда чол кисчелер. Оларны машиналар састырыбысча. Пылтыр андағ хыйалға 159 кізі кірген, 11 кізі ӱреен. Чолдағы сайылларда 29 олған хыйалға кір парған. Анзы 2017 чылдағызынаң сигіс кізее кӧп. Изірік руль кистіне одырған водительлер саны хызырыл парыбысхан даа полза, олар тохтадылбааннар. Пылтыр андағ 63 сай сығысхан. Пу чылдаң сығара автомобильлер сатып алҷаң наа оңдайлар кирілчелер. Кӧзідімге алза, Ағбан городтың чуртағҷызы Новосибирскте машина алып алза, наа правила хоостыра ағаа чуртапчатхан на чирінде Хакасияның номерін аларға чарадылар. Августтаң сығара машинаның хазна номерін ГИБДД пирбес. Сағам андағ ікі орын кӧрілік. Мыннаң даа пасха алызығлар кирілерлер.